Be di'r broblem? Da ni ddim wedi symud ers hanner awr. Ella mae damwain sy'n stopio'r traffig. Da ni'n mynd i golli'r gêm os da ni'n y ciw ma llawer hirach. Be wyt ti'n meddwl fydd y sgôr? Dwi'n gobeithio mai ni fydd yn ennill. O 2 gôl i 2. Mi fase hynny'n braf. Ond dwi'n poeni mae Caerdydd fydd yn ennill. Maen nhw chwarae'n dda ar hyn o bryd. O na, mae'r heddlu eisiau pasio. Dwi ddim wedi gweld ambulans o leia. Dwi wedi blino ar hyn. Rho radio ymlaen i ni glywed beth sydd wedi digwydd. Bore da, dyma'r newyddion. Da ni newydd glywed bod na dagfa fawr ar yr M4 y tu allan i Gaerdydd ar hyn o bryd. Mae lori oedd yn cludo pren wedi gollwng ei llwyth ar y ffordd i'r dwyrain. Mae na giw o 5 milltir erbyn hyn. Mae'r heddlu ar ei ffordd i helpu'r traffig i adael y draffordd a gyrru trwy gas newydd. O na, dwi'n meddwl mai taran glywys i fanna. Naci, lori fawr oedd hi ar ochr arall y draffordd. Yr ochr sy'n symud. Mae'r awyr yn las ar hyn o bryd. A'r tywydd i gloi. Mae'r sychder hir yn mynd i orffen heddiw, efo ffrynt tywydd gwlyb yn symud o Iwerddon ar draws Cymru. Mi fydd na dywydd stormus ledled y de. Gobeithio na fydd cefnogwyr Caerdydd ac Abertawe yn gwlychu gormod yn ystod y gêm fawr y prynhawn ma. Mae pethau'n mynd o ddrwg i waith. O wel, pwysa'r botwm na a newid i radio rocio. Dwi'n teimlo fel clywed dipyn o fan siarad efo Robin. Iawn.